Роман Сиэммин хомуһунан дьарыктаммытым, 87 сылтан дьарыктаммытым. Сардаана Павлика бастаан үлэлии дьамын Коннов Яков Прокопьевич диэн баар этэ. Ол онтон саҕалааммын киниэхэ үөрэммитим хомуска. Онтон ол кэнниттэн дьэ бу 94 сыллаахха конгресс буолбутугар иккис миэстэ буолбутум аан дойду киэнигэр. Уонна онтон ыла бу хомуспун бырахпаккабын билигин дьарыктана сылдьабын. Оннуттан билигин буоллаҕына колледж, колледж технология дизайн үлэлиибит. Онно буоллаҕына тугу улахан дьоннору үөрэтэбин. Хомус оҥорорго уонна быһах оҥорорго. Онон буола билигин дьарыкпын оттон быспакка үлэлии сылдьабын, дьону үөрэтэбин. Учениктарым сүүстэн таха киһи буоллулар. Хомуһунан билигин улуус аайы почти бары бааллар баалаах үөрэнээччилэр. Оннуттан туохпунан бу хомуһу буоллаҕына айбытым диэн оттон бу туох диэн киһи билигин ити биир илиитэ босхо сылдьан оонньуур хомус баар. Ытыран бараннар аҥар илиилэринэн микрофонуттан туран эрэннэр оонньууллар. Онно миэнэ буоллаҕына бу уратыта диэн атын инструмеҥҥа бу хомуһу оонньуу туран эрэн атын инструмеҥҥа ити аанньа билигин ити оонньоон көрдөрдө, кырыымпаны кытта маннык тэҥҥэ оонньуур. Ону бу хомуспун була тыл хомус диэн ааттаабытым. Онтугун ити батыҥҥа ыытаммын билигин бигэргэтиитэ кэллэ, батыан биэрэбит диэннэр. Маннык хомус аан дойдуга суох, бу хомус билигин холобура саҥа төрөөн таҕыста диэхпин сөп. Ону бу хомуһу буоллаҕына холобура маннык биир ытыран оонньуна уонна иккилиин босхо булан пианиноҕа маннык оонньуоххун сөп диэн. Эбэтэр кырыымпаҕа оонньуулар. Онон бу сахаларга биир саҥа хомустардыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги бу хомуспут патыаннанна. Онон биһиэхэ маннык хомус баар диэн бэйэттэн патыана баар буолуоҕа диэн этиэхпин сөп.